Riria kobwatekana buna rituko ria rero nario riarenge rituko rinene riaganyegereire kegima n'Abakenya kobwatekana amo neganga y'omorai bw'ekiama gia ODM Omosike Raila Amolo Odinga kogania koba omonyakerogo bw'ekeombe keria gia Africa Union Commission. Rituko ria rero nigo omoriki oito Vatikad Gesemba anyare koba gagokwana negati y'abanainchi korwa ase ecounty ya Nyamira Ase banyaka bakorua ebirengererio biabo igoro y'eganga eyio y'omosike Raila Odinga, oyio ng'a nonye bono onyare koba gagosiria ekerogo ekio, abananchi abwo nigo banyaka bakorua ebirengererio biabo naboigo gosang'ania gose na komenta igoro ya eganga eyio egokwanekana y'omowasiri omokoro bw'oborendi bwa ime omosike Fred Matiang'i yokogania korigia ekerogo ki'oborai bw'ense ase omwaka gose ase chikura chi'omwaka bwe chilifu bibere na ikomi chilifu bibere na emerongo ebere na etano na ebere. Bw'echikura echi iga rituko ria rero, ase okoria ekerogo ki'omonyakerogo bw'obomo bwe chinse chia Africa, abwo ase omorai omonene bw'ekiama kia ODM korwa iga ime y'ense ya Kenya omosike Raila Odinga are oyomo obo ase baria bakorigia ekerogo eke iga. Nigo bono abamenyi b'ekaunti ya Nyamira besokirie na korwa ebirengererio biabo anene igoro y'omosike Raila Odinga ase obochori obwo. Abwo ase abande barorekanire komoganeria amaya Odinga ase obochori obwo, na goteba nigo abeire omorai okorwanerera abanto ase emiaka emenge. John Maronga korwa Tente. Amolo nomonto orendete Kenya sana, korwa engaki ya Moi batorendire gocha gocha gocha, naende omogaka oyo otorendire Kenya naende toroche ng'a monto taiyo oratorererere buna Omolo Odinga. Nese engencho Inche ase amarieta nigo nkorokwa Benson Onchiri Maingwe korwa Nyakiore Village, West in West Mugirango. Nigo ngosapoti omogaka oyo Raila aire chikura ase eng'encho obeire gagotokonya goturwanerera, obeire gagotokereria amaguta, rigereria buna abeire gagoturwanera korwa 2007, obeire goturwanera 2017, orwaneire kera ase. Gaki nare gosaba na abanto baria ba AU, mware korora amabera motoere Raila Odinga. Nore nekero geke bono iga akoboria, amochani aire. Ntomanyete ng'a korwa Kisumu mpaka Gusii iga iga goika totware esuper highway na binto binde ebinene, abamura buna aba bakoenda chipikipiki banyore chipara chingiya na binto binde bira birabe bigotokonya. Naende ntomotagete korwa Nyanza tororekane koba abasuchaa because. Nkoganeria Raila Amolo Odinga amaya abue ekerogo eke, na ekero akebuire toranyore obobui ase Kenya engima. Na korwa ase ensemo yende nigo batwarire ebirengererio ebiao igoro y'omosike Raila Odinga na goteba oboba bare naborobwo aise kobua nigo uchumi y'ense ya Kenya erachie gosareka mono. Nigo egotokonya, omogaka Raila orabeire agotosuguma, otokonyire, buna gotokereria nonya na amagori ya ebinto, inche ndoche nagang'ainetwe twagenda iga aria, ekero airire chikura chia iga aria atotige iga tokoumia. Ira tiga irane nkaga iga, gose natokonye ase eng'encho oyore igoro mono twachandekire, gakoenda eng'umbu eria, ntokora gose oyore iga iga natokonye gakorenda iga iga atorwanerere. Nkosaba iga Raila airane Kenya, ekero airanire Kenya nache gotokonya gekogera omweshimiwa oito Ruto amosugumete, amoire ng'umbu achie kobera oo atokore. Enango pinga omosike Raila Odinga tase koira kero geke. Yakozi Ruto ochire bono ochire na onko. Omonto nomofisadi omonene kasongo ametumiza ya kutosha. Twoboete korwa ime yaito intwe ase enkoro yaito gose buna inche, oyo omorigereirie ekerogo, omorigereirie ekerogo mbuya mono, natakeire koira ekerogo eke ase ase ekwerende yaito. Lakini rende ekero akoirwa oo, tobwate obomaene bwaito naki, iga aramoire agende achie amoe ekerogo ekio, okomoa ekerogo ekio ogokenyora okoira, amanye goto tomanyete konyanyasuka enyaga atochandeke. Chingaki echio echio abamenyi abaiga nigo barorekanire gokwanera obomo bw'omogusii bosio bw'obochori obonene anene ase okomobwatisia omosike Fred Matiang'i. Ee, oyominto Matiang'i, asante inchuo. Karatiga amang'ana amaraga, amaraga nomogaka oito, mosika mbili mocha ponyoka. Tosakogenda ekerogo eke abanto babere tokorwanerera, twatugutire enyota yaito. Oroche abagikuyu ngotobwatisi bare, abanto bensi mpaka abaruya ngotobwatisi bare, onye motagete omogusii tiga totenene ase aamo, mpaka nonye na abanto ba isiko bamanye ng'aki ntoteneine ase aamo goakera amatiang'i. Aya, onye toteneine naende boigo, nyone kogosaba egieseri egekoraba ng'a aye abanto bao mbare ime. Tobaisa komotiga amaiga ekiagera korwa magega mosikorire history ebinto akorire bioka gocha gocha nonya ekero arenge atenderete education moroche buna akorete ebinto biaye moroche nonya buna security yarenge tight so inche eyio nero ekerengererio kiane nare kobaa we want to make Kenya great again Matiang'i mwisho. Kingoripoteria Getembe korwa iga ase ebunge ya West Mugirango egotoka ime y'ekaunti ya Nyamira.